Et aujourd'hui, il y a un lézard avec sa démarche. Il n'utilise plus sa patte avant. Il ne met plus son poids dessus. Je vois que c'est gonflé. Oui, et ça faisait pareil avec cette patte arrière. Mhm. Mais elle se remet un petit peu. D'habitude, il court vite, il n'arrête pas. C'est vraiment un animal super. On l'a offert à Kyle pour Noël. Il était gros comme ça. Il est très sociable comme lézard. Il adore la compagnie. On en apprend beaucoup sur les pogonas. Je vais dire au médecin que vous êtes là. D'accord, merci. Je vous en prie. Bonjour, vous devez être Christy. C'est ça. Docteur Holly, enchanté. Enchanté. On va mettre Ragnar sur la balance. J'aimerais voir combien il pèse en grammes. Tout va bien. J'aime bien ce nom, Ragnar. Ça fait viking. Chez les Holly, on aime bien ce qui fait viking. 510 grammes. Tu me laisses regarder? Ah, je sais, je t'embête un peu, là. Dis ah. Les Shohan sont bien propres. La gueule est normale. Au-delà de l'auscultation, ce serait bien de faire une radio D'accord. pour voir si la patte est intacte. Salut Ragnar. Viens par là, toi. On est bien sage. Dans un cas comme celui-ci, je pense tout de suite à une maladie métabolique osseuse, c'est-à-dire un déficit en calcium chez un reptile dont l'alimentation est trop pauvre en calcium, ce qui entraîne une perte de calcium au niveau des os. On va prendre un cliché comme ça. Les os deviennent très fragiles et le simple fait de marcher suffit à les fracturer. Oui, il n'a plus du tout d'os cortical. Il a été super. Ah, tant mieux. On a eu un bon cliché. D'accord. Génial, merci. Et voilà. Je vous en prie. Bonne nouvelle, pas de fracture. Oh, super. Mais les parois de ses os sont très fines. Ça, c'est la patte qui le gêne le plus. Et là, on voit que l'os est, disons, grisâtre. Oui. C'est là qu'il y a un déficit en calcium. Normalement, le cortex osseux est bien blanc. Chez les humains, la maladie métabolique osseuse, ça correspond à l'ostéoporose. Si on ne la traite pas, en gros, l'os se dissout. Mon petit Ragnar. Vous lui donnez quoi comme protéines? Il mange des vers D'accord? et des blattes. Oui. Et est-ce que vous les saupoudrez de calcium? Je ne lui donne pas de calcium toutes les semaines. Oui, je le fais de temps en temps. On va lui en donner quotidiennement. Vous vaporisez les insectes et les vers avec un peu d'eau, et ensuite, vous versez la poudre. Ah, d'accord. Ce qui est bien avec les reptiles, c'est que leurs os guérissent très vite. Je vois. Je m'en veux un peu de ne pas lui avoir donné le calcium dont il avait besoin chaque semaine. J'ai retenu la leçon. Je dirais que dans 2 semaines, il devrait être complètement rétabli. Je me sens soulagée. Bientôt, on pourra de nouveau lui courir après. C'est bon, des questions? Ça devrait aller. Ça me rend heureux de travailler avec les animaux. Mais j'aime aussi beaucoup les gens. Ça me plaît de leur apprendre à mieux s'occuper de leurs animaux. Prenez soin de vous. Vous aussi.